Amar bej somoy jalloi, bej diri ole male pet porayo ebong, ar dibucche rodo bej, dibucche jing jing rottano do poribo. Adamme seye lokkuno sidu aro ek polla hojoli, sei loge battoni gojer, sebar juni aottele malen amar ecche ei Bijur naj gan sebar juni aottele malen tumi jadi ei pariba. Ei hoyek minute pore amar ei naj gan suru obo. Mui program-an ek polla madei dong, hindokke gurinei bana oye. Chairman ba host Sushil, devotion, mane ami Ponchosil lobong, sen guribogi K Jomjom, class 9-ottun. Soba ulorin naj dibekki, Anamika aro tar somajje loi. Sei poredi tebo Soba Santi, te ei sobat bekkunore bolibo, bekkunore battoni argani hoda batta hoi ekkan hobo. Sei poredi tebo aro naj ekkan, sen naji degibakki Kusum Priyo aro tar somajje. Sei poredi tebo aro ekkan naj, Sonia aro tar somajje loi naji degebakki. Sei poredi tebo amar ei TUTPM-or secretary aro iskulor coordinator, ei MBRS-or coordinator Sudip sir-ottun ei Biju poidene hoi ekkan hoda. Sei poredi aro naji degebakki K Jomjom aro tar somajje loi. Sei poredi aro naji degebakki Happy aro tar somajje. Sei poredi ami ikko puroni dinot sekkene ikkunu dokke holo jug no elo, ikkunu holedi balokkani gocchon, gido bajei don ami, gido bajei don holedi. Sekkene holo jug no elo, holo amol no elo. Sekkene dinot sigon guro gum nejande magune git gei gei, je gittore nahi ami oli hoi. Sei oli dagidi sunebogi puroni amolo dokke gurinei juddo pudi. Sei poredi tebo aro ikko naj, Goton aro tar somajje naji degebakki. Sei poredi aro tebo amar jei purona purona hoyekkan baddo jontro age, sekke amolot tara sini gottak. Enukken ikkunu je mobile nigille holo jugot, mobilot ami git suni, bor bor offerot git bajei di. Sekke amolot siyan no elo, sekke amolot belle madan bek ham ajer oi ai. Gabucche gaburi ijoro madat bonni boi seni bajan. Seni bajei sunebakki, Pego Angmolin bajei sunebogi, Hengorong, Sneholoda. Sei poredi bajei sunebogi Singi, Prabhat Chandra. Aro sei poredi bajei sunebogi Obik, Sneholoda bajei sunebogi je. Sei poredi duduk bajei sunebogi Bosonto Kumar. Te sei poredi baji bajei sunebogi Prabhat Chandra. Sei poredi tebo ekkan naj aro. Se najchan degebakki Digol aro tar somajje. Sei poredi aro ekkan naj tebo Soichona aro tar somajje. Sei poredi aro ekkan naj tebo Monisha aro tar somajje loi. Sei poredi Tenga Banga git, Tenga Banga git dibogi Nomita, mone gorong te ekjon noi, je parapang. Hoito ibeni jade judi lungibogi. Sei poredi ikko nach degibakke aro bego sejot, Anamika aro tar somajje. Te bego seje hojpana hoda hobogi Manik sir, ei Mahabodhi School-or warden aro se loge mastor. Mui umille ekkan puri pellunggoi, umille ekkan hoda puri pellunggoi, devotion-anot ami je Panchashil lobong, sei Panchashil lonar poredi Bhante sidu hojoli tebode, Bhante te amar bego, ei bego poran bolar sugi mongolottei te amare ekku bondona poredi te amare ekku Moitri Sutro pat guri dibo. Suru guri do, sir. Arombo goro, arombo goro. Mattor, mattori, tumi hone hudu ago, ei sobat tomare bolaor, bojibe littei. Ei mul Bijut, siji mul Bijut, amar Bijur program hulibar agedi mui bego pottom, bego angmulim mui Bhogoban Buddhottun botta magong, sei poredi tar biledi dhormottun botta magong, sei poredi sei Bhogoban Buddhor sijjo agedi je elak, aro ikkunu je agon, aro je ebak, se songhottuno mui botta magong. Iyot tubeye bhante, tattuno mui mada longe botta magong. Iyot ama loge sangej diye Manigor ba aro sei loge nanakkan adamottun, Mattirosorattun ecchon ama idu. Te aro nanan hona honittun ecche, gorba uno siduyo mor ektal juju. Sei poredi amar iskulor principal aro amar iskulor mattor mattori, tara siduyo mor ektal man sorman. Sei poredi iyot ecche satro satri, tara sidu ektal huji batta. Sei poredi bek songsarot poran bola bekkunottei moitri kamona gurinei mui ecche ei mul Biju dinot siji Bijur program huli dibette sangor. Ei programot soda mojim mui bego molim battem ke jom jom aro amar bhantere, bhante te iyot stage-ot ebo, te jom jom te bondona guribo. Jom jom. Chair ekkan, chair dile gom obo. Chair ekkan do. Ui, iye guri na, sir. Mondirot loi de, guri nei. Loge, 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 guri nei. Bhantere hojoli, chair-anot boji pellette. Te jom jom tui bhante mujungedi bojibe, adu parinei. Te ami bekkune iyot indi bhante mukke gurinei. Darenei guribo ne sir? Na boide boide guribo sir? Na, na, iye, audience. Doye guri bekkune udo. Bekkune attani jur goro. Madabo tole lamo. Bekkune mo loge loge o. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Okāsa okāsa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ami ekku bhantere bondona guribo. Okāsa vandāmi bhante dvārattayena kataṃ sabba aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante dvārattayena kataṃ sabba aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante dvārattayena kataṃ sabba aparādhaṃ khamatu me bhante. Ami ekku kamyasana bobo. Tiratanāsu kāyena vācāya manasāpi ca pamādena kataṃ bhante sabba dosa khamantu me. Tesu kataṃ jale kammassānubhāvena sabbadā ajjhattikassa bahiddhā rogā saṇṇabuddhi bhedā batiṃsa kammākaraṇā pañcavīsati verūpā sulāsu upaddavā cāpi taṃ taṃ dosa dosattā ca pañcaprāṇī cattāro apāyā ca tayopi ca kappassa ete sabbete vinassantu ajjhesantu, icchitaṃ patthitaṃ sabbe khippameva samijjhatu, dīghañca hotu me āyu, saṃsāre sabbajātisu anāgatehi mrittu ca no dassanaṃ varaṃ sabbeyo karaṇaṃ labho nibbānaṃ pabbuṇi sahaṃti. Sādhu, sādhu, sādhu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Ami ikko bhantettun Panchashil magibong. Saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sadhu, sadhu, sadhu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ gatvā appamādena sīlaṃ sampadetha. To ikko icche mul Biju dinot, bahujana hitaya, bahujana sukhaya, bahujana suk obatte, bahujana mongol obatte, biswa santi obatte, ikkunu mui Mongol Sutro pat gorim. Te tumi ikkunu boji, chairot ason grohon gori pariba. Te siyan mottun permission age. Te chairot bojinei at jur gori, Buddhore, Dhormore, Songhore shraddha gori, at jur gori thele obo. Tumi bekkuno bojoge, आप लोग सब लोग बैठिए, बैठ के हाथ जोड़ करके बुद्ध, धर्म, संघ, त्रिरत्न के प्रति श्रद्धा भाव से हाथ जोड़ कीजिए और सर्व प्राणी, सर्व भूता, सर्व पुद्गला, सभी के लिए, जो all sentient being के लिए आप लोग मैत्री, मैत्री भाव धारण कीजिए अपना चित्त में। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ yosā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punareti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Icche bekkune tumi hobor pai amar icche mul Biju. To Biju to hilittun dhore amar arambhoni oye. To tumi mui Biju bhitore mui request goribole sang tomare, tumi Biju to amar Buddho dokke palibatte, amar Buddho somaj, Buddhist une Biju hingiri gori paliba hole ami prani hotya goribo no pebe, don't kill animal, sentient being, and don't harming them. और चोरी ना करना है, चोरी नहीं करना है, stealing and taking other things unlawfully. किसी भी चीज़ को जो ना दिया हो उसको मत लेना। और सेक्सुअल मिसकंडक्ट, जो हम व्यभिचार नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है, even slandering, frivolous speech, harsh speech, ये सब भी नहीं बोलना है। किसी के बारे में हम बुरा नहीं बोलना है, किसी को बैड रिप्रेजेंटेशन नहीं करना है, किसी को गाली नहीं देना है। जो बातें हम अच्छा नहीं है, हजारों बातों बात करके भी आप लोग का कोई फायदा नहीं है, उसे बात को नहीं करना है। साथ ही साथ आप लोग जो नशा चीज़ है उसको दूरी रखिए और ये बीजू का समय में झगड़ा नहीं करना है। सिर्फ ये यहाँ नहीं है बीजू, आज बोले तो भारत उपमहादेश में, भारत उपमहादेश बोलने से हमारा इंक्लूडिंग म्यांमार सब लोग आता है कि सब आज ये बीजू को अच्छा पवित्र दिन की तरह मान रहा है। इसलिए मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट है, आप लोग ये चीज़ कभी मत कीजिएगा, झगड़ा मत कीजिएगा, किसी को गाली मत दीजिएगा आज का दिन में, कम से कम कल तक, क्योंकि और ये साथ ही साथ हमारा जो अज्ञानता है उसको हम दूरी करने के लिए धीरे धीरे हम step by step जो आगे जाएंगे। अभी इसके लिए जो महाबोधि का तरफ से अभी अच्छा पथ के लिए अच्छा इनिशिएटिव ले रहा है, तो इसके लिए हम जो महाबोधि टीम और साथ ही साथ इसका management committee, The Ultimate Truth Preaching Mission को हम तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ, जो अच्छा काम के लिए अभी इनिशिएटिव हो रहा है। इससे पहले भी होना चाहिए था, फिलहाल अभी हो रहा है, तो बहुत अच्छी लग रहा है मेरे को भी। अगले साल मैं भी जरूर प्रयास करूँगा कि इससे भी अच्छा हो जाए। और ज़्यादा मेरे बात को लंबा करना नहीं चाहूँगा, क्योंकि अभी टाइम बहुत जा रहा है। इसलिए मैं आशीर्वाद करूंगा, ये जो Biju celebration festival celebration committee और जो मैनेजमेंट, जो महाबोधि residential school management committee और मेरे प्यारे उपासक उपासिका, मेरे प्यारे टीचर्स, मेरे प्यारे स्टूडेंट सभी को मैं तहे दिल से आशीर्वाद देता हूँ। साथ ही साथ मेरा मैत्री, करुणा, मुदिता, उपेक्षा और ये सभी प्राणी को मैं आशीर्वाद देता हूँ, ताकि सभी सुखी रहे, सभी सुख से जिए। आने वाला साल सभी के लिए अच्छा ही हो, मंगल हो। सभी अंत में सभी को निर्वाण का सुख मिले। साधु, साधु, साधु। Bhante sidu aro jom jom tarare ektal huji oda, tara ikkunu tara asonot tarar jagat jei paribak. Ikkunu ekko thebo soba hulonir naj, Bijure Biju, jehetu Biju ibe amar, sei nachcho thamok degebakki Anamika aro tar somajje. Anamika aro tar somajje. Anamika aro tar somajje hojoli gorar edak amare sei nachcho degedakke. Ado tali hono jone holi no guribong. Ado tali hono jone holi no guribong. Ecche ei Biju dinot, ei Biju sobat bekkune utsob guribong. Ready? Ready? Mane ole ekkan chair to de bojibar mote. Ado tali holi gora gurinei, DJ holi gora gurinei. Sir, could you help me for a few minutes? My hand is paining. Namaskar. Nachcho dol bene Biju hebatte bile amar Mahabodhi School-or mujungedi dogandari Phulmala baksu boileyo bak bakke ekkan 500 diluk dekke. At babele bile je amolo mara diye ekkere. Ei je 500 tenga loi te ei Biju nachchot hojpana rod bodol gocche. Je hono ekjone hojai pariba. Je hono ekjone hojai pariba. Bekkune ekko respect pelei do. Sodor Mojim, mui ekko hojoli gurim, Sobha Santi sir-ore, te amar ei Biju utsob dinot, te gorba battoni hoda, ar gani guri dido. Thank you, amar Sodor Nanu, Sushil sir-ore. More je ibet daitto de welcome speech dibatte. Te pottom mui Gojin Buddhottun, Sommok Sombuddhottun mui hajar hajar bondona je amare je gom ekko subo din dine jene ami aro function-o gome guri sale pari. Aro se poredi amar ibe je presently amar je ekko bhante age, amaro gelle jonomor punyo phol mone gorong, senotte ami ei bojorot Bijut tare inikke soba moddedi lagot pelong. Aro se poredi jidukkun nahi adamme murubbi, buro buri, bor jon ejjon, tarareyo mui Mahabodhi torobottun balokkani aro je je amar satro agon ei bidiredi, tara torobottun mui thank you janang, patturu turu janang, ei sobabot tara ene aro bek ekka ama sobabo um guri dinei. Hitte ole iben o mor first experience, mui adamot Biju paleng, mui honodin mui nukuri pale nw parong, ba pale iyot de sen lak nw pang. Karon ami hobor pei amar Biju ole bana mod bang hana, sinikkuri ami Biju palei. Te hintu sele male hintu ei bojor je first time muiyo Mahabodhi school-ot enikke function lak pang olli, dhormo loge Biju, ba Biju loge dhormo dogan ami ek ore pare je, senotte bari mor punyo phol mone gorong, ba ami jiyot ecche mirani oye bekkune, tarareyo mui punyo phol bile mone gorong. Te amar jidukko ibet chief guest elak ba ejjon, tarareyo mui hajar hajar juju janang, ei sobabot mili parinei. Te aro jigun jigun ami je invite gocche, tara je eno paron, odo tarar ei sobabottun bej gorot important ham thebo, senotte se karone ama loge ecche tara somoy hede no paron. Mui Bhogobanottun tobona gurim, tara jidu sedok tak, je jidu sedok tak, Bijubo gome guri, suko santi guri pale jedak. Te arekbar amar je hocche prottidin se loge nach gan. Te ami gelle helle ekko je Phul Bijut ami hara heleye dinnobo redot 10ta loge hara heleye ami prai 10:30 bajjegi. Te eccheyo sini guri amar je hara te mone gorong nach gan puro horai belle dibo bot. Karon amar harani helle no puroi, ecche sini puro dibar chesta guribo. Bekkunore senotte arekbar mui patturu turu janang, amar jibe nahi bej guri Sudip sir-e je organize gocche iben hono bojor noi, hotte first amar Mahabodhi first Biju celebration 2023 je celebrate guri ami ama school-ot, senotte satro guneyo nuo nuo satro, nuo nuo satri jigune eccho ecche milinei ba tumi jemon gorot toda, inikke hono din lang nei pelang. Hi Biju hintu guri palai, ba ama Mohahudet hintu guri Biju palai guri. Gorot toda tui mane indi indi bomilang, inikke amar je dol somaj Changmar, amar tradition preserve guribatte, nangani ragebatte, cultural amar je nach gan age ecche. Te ete ar jiyen nahi ba custom jiyen amar balokkani urum poja age siniyo amar ebe dega jabo. Te se poredi amar je musical instrument age siniyo hakkon pore ami degong bili mone gorong. Senotte honobar hono no degong bolo heng gorong bile baji hintu guri bajai, hono no degong bolo ami. Senotte bekkune punyo phol mone gorong mui ecche ei sobabot sedokkani jokkon ami lab pebong. Te lastedi mui arekbar Bhogobanottun tobona gurim, ama dinno ecche suge santiye guri sole jai para nach ganodi ba utsobodi. Iben olode mui ei hodan ibe thum gullung. Ju ju. Subo sir-ore ektal huji batta. Amar gorba boronor hoda, ei hoi sunilong. Ei poredi age aro ekko thomok. Gitto olode Hi Dol Lage Bon Tomare. Ei thomokko dege bakki Kusum Priyo aro tar somajje. Kusum Priyo aro tar somajje, tarare hojoli gorong mui. Ei begor mujunge enei ei tara se thomokko dege dakki. Kusum Priyo aro tar somajje, tomare hojoli goror, enei ei tomar thomokko degebar litte. Volunteers-un tumi ibe lami pariba. Ado tali no horon gora. Ado tali holi gora gurinei. Habar no hoide. Guri guri habar no hoide. Ready? Henjan lagilo Changma milegun? Biju gabrile henjan lagilo? Gom pela na no pela? Ikkunu aro ei loge loge aro ikko naj thebo. Sei nachcho nangan olode El Dan. Ei nachcho naji degebakki Sonia aro tar somajje. Sonia aro tar somajje mui hojoli gorong. Tara bego mujunge enei amare sei nachcho degebakki. Sonia aro tar somajje hojoli guri. Hello, sir. Dua goj. Oh, indi ekka ena, mere ekka help golli. Ei, ekka cameraman ogi hakkon. Attan sulotte 1 ghonta olo. Oh. Obo ai. Ekkena hanekkon bachchei, hittei amar najiye hom elak, senotte prai guji guji sigun oyon. Sene ekkena tarar uron pinonani sur gotte ekka somoy lager. Ikkunu sei pebong, el el dhan buyo sele bile tara goran. El el dhan buyo sele bile tara goran. School-ot daganga jadonni mai. Hudu ani docche? Toma ghorot ani docche? El dangor puyo sere bile tara goran langelo bidit. Goranor langelo bidit aba hebatte jebar Sudip sere omoitto ta boloye. Senotte ei nachcho dol penei. Sei ellano sere langelo bidit jebatte te 300 tenga loi hojpanarot bodol gollo. Je hono ekjone enei sigun loi paribagi toma present-un. Je hono ekjone enei tumi sei present-un nei paribagi. Sudip sare langelo bidit ellano sere bile belle Biju ajebo. Hi hi jugol guri don hijeni? Mide jogora jugol guri don na no don? Volunteer-unore hojoli tara audience-ot tuli di pelle. Mui ikkunu hojoli gurim. Amar iskulor coordinator hub hammo gurinei te ei iskulot ham guri ejer. Te ei Biju siji mul bijidunot hoyekkan hoda sunedon. Biju bekkune gom pa? Gecche? Accha, okay. Ecche Mahabodhi Residential School-ot Biju jai jugol goranat mul Biju 2023 Ingreji bojor. Ei dol jai jugolot mui pottom Bhogoban Tothagoto Buddho sidu mor ribengor dujittun ektal boron egen bicchej aro bottom agong. Sei poredi amar ei mul Biju rongdong milonit millegi amar egen biccheji Mahabodhi Bouddho Biharor Bihar Odhyokko Bhante, ta sidu mui noto sure bondona aro shraddhanjoli gojang. Se poredi amar ei Mahabodhi Residential School baneye first founder Dangu Rajesh Kumar Chakma, se loge aro The Ultimate Truth Preaching Mission-oro te olode ikko mane president, ta sidu mui ektal buk boron man sorman aro hojpan aro bodol gojang. Loge ei sagalattun jidukkun nahi doj bab bei bujo hije geni guni amare hoj peye, Mahabodhi hoj peye, Buddho dhormo hoj peye, Changma jat hoj peye, miljogi, toma siduyo hinse pijug nei gurinei, ek gurinei, ektal man sorman aro hojpana gojang. Loge ei jabot jidukkun nahi amar mastor, mastoroni, satro, satri, amar Biju Organizing Committee-ye ektal hadoni gocchon, idu song obattei toma siduyo mui ek budi hojpana mojalloi gojei no thei no parongor, se hojpana mojabo toma iduyo gojangor. Aro jidukkun nahi mane amar Changma jador sera, jador bobissot, iskulor satro satri, Durodursittun lega sigibette ama idu amare bicches babinei idu ejon ba ecchon, tara siduyo mor ribengor dujittun no pureye hojpana ei mul Bijut parjar gorongor. Huji hoda ektal hobar age, badi gurinei huji hoda mui ikku guri holung, ikkunu mor ajol hodat mui jangor. Bap-bei loge ma-bon lok, ami hobor pei Biju. Sara pittimit Changma jidu agon, Biju sidu. Biju jidu, Changma sidu. Te amar Changma jador sin pujjo, amar Changma jador identity jatte guri paide olode Bijubot. Sei Biju ecche Mahabodhi Residential School 2 nombor Toijong Hulobatte jar. Ecche mul Biju, mui more mui birat bhaggoban aro huji bodh gorongor. Karon manuj jei jagat nahi jador unnoti ham goron, jei jagat dhormor unnoti ham, somaj unnoti ham, sanskriti unnoti ham goron, sei jagat judi mui mili pele, bor puron guri moro hojpanan gori udi. Senotte mui ecche mul Bijut ektal huji. Te bap-bei loge ma-bon lok, ei pittimiyen uguredi jebar solak, ama Changmaguno jidu jidu agon, bekkunor ikkunu ami uguredi ja puribo. Amar Changma sodorot, Changma jadot change, bodol jinissen gori tulo puribo. Amar ei je Mahabodhi Residential School ami establish gocchedi olode 2016 Ingrejit. 2016 Ingrejit ami hono rokom niduk tuk gurinei ei Mahabodhi Residential School gori tullei. Gori tulibar poredi bojor bojor, bojor bojor jade jade ei bojor bo olode 2023, 2023-ot ami lungei. Amar ajol uddeccho hi? Amar ajol uddeccho olode amar ei Changma jador ridi sudom, Changma jador hacche, Changma jador baj, Changma jador pojak porishod, Changma jador lega, Changma jador dhormo, ei jinisseni general sikke loge dhormo, somaj, sanskriti, culture-or sikke amar pojibunore brain-ot, mogojot borei dibatte ei school hulonar uddeccho, bap-bei loge ma-bon lok. Ami ei jabot degi ejir amar pojigun lokkho lokkho tenga poije horoj guri gurai baredi ami porei, Lunglei porei, Aizawl porei, Silchar porei, Guwahati porei, Delhi, Mumbai, Chennai aro nanan bidejot ami porei, ama pojigun. Hintu baredi judi porele sidu olode onyo culture, onyo jado culture, sidu bole ole tara onyo jado culture loi tara tal milinei tha poregoi. Te hajei sigon guro, sigonottun dhuri jen sigi pan, siyen tarar bicches jan. Sigonottun dhuri jen tara obbes guri pan, siyen tarar mogojot some. Mogojot somile, mogojottun siyen nigilede hoito oi. Te senottei amar pojigun onyo jador iskulot puri pandoi. Onyo jador iskulot do sidu ono iye Buddho dhormo no pai, Changma jador somaj no pai, ridi sudom culture iyeni no pai. Te hajei sei dokkoi, sei somajjoi tara gori udon, gori udile sigun bobissot amar Changma jadotte bej hamot no lagon. Te bor bor oma oma degree loleyo bor, hintu sigun Changma jador dhormottun, Changma jador somajottun balok dur durot guri than. Sei digol uddesho loi ei Mahabodhi Residential School gori tulo oye Toijong Phul Sagala. Ikkunu amar pojigune nanan babotte Changma jador git, nach, dhormiyo somaj bekkani tara sigi padon. Ei pojigun ekdin bobissot class 10 pass guri gora judi ittun jannoi di oi, sigun onyo iskulot geleyo, tara sigon oktot jen sigi peyon, siyen tara obbessan no arebakkoi. Iyen olode amar dangor ekkan mane mojbut uddeccho. Te hajei bap-bei lok, ma-bon lok, amar ikkunu nanan jagat ami pittimir Changmagun sore gocche. Amar hissu ejo thik nei, amar ekkan unique culture nei, amar ekkan unique language nei, amar ekkan unique word nei, amar ekkan unique motamoti system nei. Ami olonge mijeye. Ei mijeye jinissan thik guribattei, ei mijeye jinissanore mane sor guribattei ei Mahabodhi Residential School. Jemon dhoccho ami degi internet hulile, internet jugot mobile hulile, pittimit honai honai bekkunore dege. Ami degi de hi, ami amar Changmagune, amar Changma bhashanore ami gurutto no dei. Changma hodanore ami hub bej bebohar no guri. Aro sei de hi amar Changmagunor identity sin hujju olode amar ma bonun milegun. Tara hi uron? Tara commonly uronne olode pinon loge hadi. Amar sin hujju olode bej guri milegun. Ei milegunor jinissani ikkunu amar Changma somajot, pittimit jidu jidu agon bekkuno sidu message-an iyen jok, mui hongotte message-an jok, amar Changma jador ma bonunor pojakkani ami marjona guri, ami respect guri. Karon dega jai de, anye pulpit-ot, lecture box-ot, lecture box-ore adik sajade Changma jador jen porichoy sin pujjo, senore ami disrespect gora oi. Karon ami do ole mane anye box-unore hadi loi pinon loi sajei. Ubot agede table ani ami do ole pinon hadi loi sajei. Ekkan hotel age, hotelot dokken ole ni nai je sob je ekkan jinis ekkan pinon hadi loi ami banei. Hintu onyo, onyo jado agon pittimit. Tara nijor jador dress-ore, nijor jador posakanore tara man don, tara hojpan. Jot pai sini tara bebohar no goron. Ta iyeni hoi ekkani hacche, tori di sudom amar bodola puribo. Ami adik mane dol guribar sei, dol gotte gotte ama idu dol nei oi. Ta iyeni hoi ekkani amar Biju, ami change ani pari. Biju. Jemon dhoccho ami ekko stage. E stage-unore dol guri rong, rongin gurinei guri mane sajebatte san. Edok sajebatte san, dami dami light, disco light, hi hi dilayo mane monane no bujoi. Bego sajadi ama Changma ma bonunor pinon hadiye niyo donne gade. Siyen olode sini ekkan disrespect hoi, hamakkai siyen. Siyen ekkan sajon no hoi, disrespect siyen. Jot pai dibe tangei don ole ni iye motamoti sini disrespect oi sini, gom noi. Te mui senottei ei Mahabodhi Residential School-ot judiyo ami ejo niduktuk gurinei guri, simple gurinei guri ami Biju paler. Amar sinde dharana judiyo ei amar judi mane style ani, living style judiyo amar ini simple ole obar, amar thinking, amar sinde dharana ni olode amar durot ektal. Sanye ektal side gune guri ami sigon sigon jinissoi ami ei jinghaniganore ami lifestyle an amar bodolana. Doccho ami ei stage-ore dol guri pallugun sanye, hintu ami sanye no guri natural jinissoi, Biju. Biju emon ekkan jinis, jot nahi Chakmar origin pai, jot nahi Chakmar hinade utpotti oye, sristi oye, se jinissan pai. Te haje puroni amolot hinade Chakmagune buro buri une ecche gaj baj, ecche hinade nanakkan iye jaro jinis, jaror iye pada, phul, ei jinissan loi mane Biju guri ecchon. Te haje senotte amar ei Biju stage-ore yo ami gajo tela nanakkan dinedi ami sajeye, iyenor significance olode ami Chakma, ami Chakma, ami Biju palen. Sanye ekkan identity amar lagibo, bap-bei loge ma-bon lok. Te aro amar ei Bijut ecche dega jai gaan je jogeyon, gaan baneyon, ek dagiye gaanunore follow goron. Gidor hoyekkani hoda thai, se hodani mane follow goron. Gittunot se bojong hodani thai de sini amar bad de puribo. Gidor moddhe jemon mojjo gora hana thai, gidor moddhe jemon hinadi nanakkan iyen guribong, ubon guribong, gidor hodanot sanye thai. Gittot agede sen doi bide ami practically guribong, honodin siyen noi. Gitto iyon bini bide mojjo gora bege mili henonge. Gajot tuli sabat boji gili ara hobonge. Bini bide mojjo gora. Iyen oi history bodoli no pare. Bijok bodoli no pare. Ami bini bide mojjo gora hei. Hokke hei, puroni amolot ami heye. Ama buro buri une ini purbe heyon. Bini bide mojjo gora hei oi gajor tole bojibe, ek loge miline mane gili ara hoyon. Thik age, git soreyon thik age. Hintu ami senile ikkunu jugot guribonge, eruk jugot judi sini golle amare no sajibo. Tobe ami sini hono ekkan bile ei mane jador ekkan iye or. Just ekkan mane symbol degebatte, jador agedi le tara elak aniye, tani ekkan display guribatte ole ami sini bana guri pari, hintu ami judi practically jot bai judi naide hotelot, ecche nanakkan roomot, sero palla bere bere judi ami sanye guri gurai judi ami se sigon sigon video banei banei judi internetot dali di oi, amare onyo jade deba. Iyeni jatte purona bojong hacche ekkani ejo tara gotton. Bojong hacche judiyo amar ridi sudom oi diyo oi. Ortat siyen do hintu amar bijogot lega thebo, bijok bodoli no pare. Hintu ikkunuyo guribong, siyen hintu no obo. Sanye guri amar change ana puribo, amar idu bodol ana puribo. Mane agedi elonge, pittimit jidukkun nahi jat agon agedi bek sanye elak. Pittimit jidukkun jat elak, agedi bekkun sanye elak. Hintu ikku tara state-or malik oyon, dejor malik oyon, ikku practically do sini no gotton. Hintu tarayo degan, sanye iye tara jador din tai, jador utsob tai, sanye iye tara hintu bana ekkan display goronne deganne mane programot agedi ami anye elonge. Hintu gecche guri ikkunu tara hom gotton. Amaro sei jinisani hoyekkani bodol ana puribo bap-bei loge ma-bon lok. Te pittimit judi goda sele ami nang dide Biju, hintu hara hoide onyo jado hara. Pittimit ikkunu judi internet hulile, internet pittimit judi hulile degide ami ei Bijur nang dinedi cricket tournament, Changma Bijur nang dinedi football tournament, Changma Bijur nang dinedi volleyball tournament, nanakkan tournament hon. Hintu dugor hoda, ekbaro ejo suno noi, Bijur nang dinedi onyo onyo adamottun ule iye batte bong, gili hara tournament, nadeng hara tournament, por hara tournament, hintu hon ja adamotte honde bana. Siyen do ja adamotte, ja colony-tte honde ai. Hintu jatte Changma batte sele ei pittimit amar Biju okto judi ele onyo harani amar bad de puribo. Bana amar Changma jado haralloi amar tournament pelana. Sanye guri ekka uddeccho lonei loi judi ami ham no guri di oi, ei pittimit Changma jattore manye no sinibak dol gurinei. Aro amar new generation jara nahi ikku utton, igune Changmar jattor main facts, history tara mane hobor no pebak. Tarare amar sigei de puribo, tarare amar bangi de puribo. Sei digo uddesho lonei loi ei bojor Mahabodhi Residential School-ot ami Biju chuti no di. Judiyo all Mizoramot Biju chuti donne oi, mane officially noi, hintu ekkan mane locally pittimit prai goda sero bola bej guri Mizoramot Biju chuti oi school college-ot. Hintu ami Mahabodhi Residential School-ot ebojor advance gurine 7 tarik ami satro satriun boreye officially olode mane calendar onusare, school calendar onusare 5 tarik somana, hintu ami 7 tarik advance mane gurogunore boreye. Bolanar uddesho olode Changma jador ridi sudom, Changma jador hajjek, Changma jador baj, Changma jador pojak porissot. Iyeni bek hoidene ama gurugunore gujtet bore dibette. Jador chetona ani dibette. Jat hare hoi, Changma hare hoi, seni mane amar pojigunore bore dibette amar ei uddesho. Te amar hom somoyor moddhe ektal guribar amar daroj elo. Hi daroj? Ecche Phul Biju hoi ami. Phul Biju hoi, Phul Biju ortho olode mane phul tuloni ba phul loi ghor sajoni. Phul Biju hoide tara. Amar uddesho olode Phul Bijut nolen ei buro buri gadana, te aro mane tarattun botta magana goi. Te mane adame adame hoda adaman berana, siyen hono rokom gocche. Hintu uboni hoyekkani guri no pari, amar olode hoyekkani somoyor hom elo, hijecche hine ami sini guri no pari. Te bap-bei loge ma-bon lok, ejette dinot aro ittun bej bor puron gurinei guri ami Changma jador Biju palebong, iyen bekkune monot ragebong, monot ragebong ni satro satri lok? Monot ragebong? Changma jat pittimit amar mane sin pujjo guribo ekko dol Changma jat gurinei guri. Anya uddesho loi lega sige guribo. Ami senotte pittimit lega sara ekko jat nei, lega sige guribo. Hintu lega sigi jana guribo. Bana lega sigile no obo, lega sigi jana guribo de. Sei lega sigi janibette Mahabodhi Residential School. Ami bana tenga poije horoj guri gurai ui durot lega pora sigibongoi. Ikko buro manuj gele sibettun mane sap lobar lajebong, sibe Changma po noi, sibe ikko qualified, educated noi. Gom educated, lega pora pacche mane Changma po jebatte sele, sot sot manjo mujunge hingade abada gorba ikko dele, abada ikko borjon dele, tattun sep lode, jibe no lajebo, sibe jatte sikkito mone guribong ami. Ama Buddho somajot do lega age, amar Changmar purona itihas hoite judi sele ami, agedi hoite amar mane Changma jattot sei ridi sudoman elo, dol ridi sudom. Ikkunu amar huji ona usit, amar pojigune bujut bujut tara bap mattun, tara borjonottun tara sep loi paron, sep botta loi paron, no lajan. Ikkunu hoito abada guri judi ikko mane Dillittun, ikko mane Dillittun judi mane adamot ejede oi, hoito te sen no guribo gi. Hitte no guribo gi, te se culture te no paide. Sei poribesh, sei sikke te no paide. Sei sikke pebatte Mahabodhi Residential School. Eni bekkani milinei mili olode ami seitte kuno amar Changma jattore bekkunore no palleyo ama area-t ei under-e jedokkani hai hure adam age, sei jagar pojibunore hinguri ami ekkan jagat ikko single positive platform-ot ami tani anini ani tarare dol muluk Changma sikke, Changmar jador chetona gujjet borei di paribong. Sei uddeccho lonei loi Mahabodhi Residential School, sei uddeccho lonei loi amar Biju palana, amar Bijur ikko theme ami lekkei, amar theme-mo olode to preserve Chakma cultures, Chakma traditions and Chakma customs. Iyeni olode amar gujjet bora puribo. Ami Chakma guri sokkene sin pujjo di paribonge. Lega pora sigibong, doctor obong, engineer obong, pilot obong, nanakkan obong, mastor obong. Bana ole no obo. Onar loge loge Changma uribo. Ei jinissani jibettun thebo, sibe de Changma. Bana lega pora sigile te mane Changma side no paribo. Changma loge Changma hoda ano jana puribo. Changma bachan. Ami senottei puj barer. Ei agedi niduktu gurinei guri jeyede bojorunot Changma lega ami sigeyei. Ami ikkunuyo tober Changma mastor, Changma lega sigeye, hintu no pei. Jokke pei, sokke lobong bedondari ijebe ikko Changma mastor. Ei Mahabodhi Residential School-ot officially ekdom dol gurinei guri Changma lega sige patto de. Sanye mastor judi pele, ami aro jak jomok gurinei guri gurogunore Changma legayo ami sigebong. Ene siger, hintu sigei diye siyen olode ei mastor agon, hoyekjon janiye Dikkena Changma lega, tara sigen. Hintu okkore puro mane subject teacher ijebe ami ikko mastor thogir, Changma mastor. Iyeni bek guribette senotte Mahabodhi Residential School. Te babe loge ma bon lok, pittimit jidu jidu honai honai Changma agon, bana iyot noi, iyot to ara je ami hoyekjon, amar uddeccho olode senotte ei Facebook Live soler. Facebook Live-ot ama loge inade lakh lakh manuj ei connected agon. Tumiyo jidu jidu ago, Changma jador bodol jinissan guri tulo, bodol ano. Amar Facebook Live tumi so, sene sei hoyekkani mane positive thinking tumi guri tulo. Uju mon loi mane guri udu. Negative thinking je manujor thai, sei negative thinking anore delete gurinei guri positive thinking anore tumi ei jagei tulo. Sokke ami ikko gom Chakma jat ijebe ei pittimit sin pujjo di paribong. Te hajei anye goromor dinot ektal hobar thai, hintu hobar theleyo bekkani hobar noi. Bego sejedi ei mor hojpana thebo, jidukkun nahi amar Changma jador hojpanar poji ama sidu eccho, tumi amattun jodo bode dol sikke peba. Ei aja ragenei tumi lega sigo, tumi ekdin ikko ikko jador sera goba, tumi ekdin ikko ikko Changma jadotte ama dokke ham guriba. Bhogoban Buddho hoye, ei pittimiyan olode onitto, pittimit bek onitto, ekkano permanent noi, bekkani, bek temporary. Ekdin bekkani nosto oi. Ami age ikkunu pass, hoito ami je hono somoy jei pari. Judi ami jei di oi, ama hamani tumi guri peba. Ama agedi ek dagi elak, amattun da, ami tarattun ekka ekko sikkei, ta ikkunu anye gurinei guri ham soler. Ama loge Rajesh sir age, te ikko senior ekdom retire government primary school headmaster elo. Ektal tar jinghanit ham guri ecche. Ei adam hoite onyo adam doge ektal ham guri ecche te. Tar sodoge, tar dappoi, tar interest-e ami tattun sikkei. Mui sikkong, manye sikkon, ede uni sikkon. Te sini ikku mane habor lage. Sanye manuj lagede. Mui judi tare judi mane inspiration no bane dung, mui judi tare idol no bane dung, hoito mui ecche edokkani ham guri no parlung. Thik sanye gurinei guri manuj bana nijere nije bile iyen obo onong sen noi noi. Hono ekjonottun sige pore, hono ekjonottun loi pore, hono ekko manuj idol bana pore. Sokke sige jai. Te hajei ami je ikko ham gurir, ami guritte hamani tomaro sini ekkan ekkan mane sige puribo. Satro satri lok, mastor mastoroni lok, bekkunor daitto. Ei hamani ekdin tumi loi heba, ei hamani tumi guri heba. Iyot je ikko principal age, Dangu Sodok sir, niyalsi guri ham gorer. Voluntary service-ot 2 bojoro uguredi. Tenga nei bade, beton nei bade saguri gocche iyot. Sanye mastor dorkar. Amar je Subro sir dagi agon, dedicated. Ei je amar hi nang hoide Sushil sir. Amar jibe nahi commentary gore. Sangadik active anya hammo mastor amar dorkar. Ei iskulot saguri guribatte ole ami tengatte noi. Ei iskulot saguri guribatte ole Changma jat hoj penei saguri goron agi. Bedon sele ekkan non profit iskule bedon hudukkun di paribo? Hono labo iskul noi iyen, hono commercial iskul noi. Iyen olode non profit ei Buddhist Mission School. Non profit Buddhist Mission School-ot gulodok gulodok hojpana dinedi iyot saguri gorana. Te sanye mastor amar dorkar, jidukkun nahi ei Mahabodhi Residential School-ot teaching aro non teaching staff agon, bekkuno siduyo mor hojpana thebo, mui tomare mane encouragement gorongor, tumi change ano. Pittimit bek bodolor, se bodolor somare amaro bodolo puribo. Jedokkani nahi hu hacche age Changma somajot, se hu hacchekkani bad de puribo. ecche nana dolne somaj, ei dolne somajchani bad de puribo. Overall, bekkani mane ekkan jagat thubene thubei, gomani ekkan jagat thubenei, bojongani lungi marinei, gom ekko positive jat ijebe guri tulona olode amar uddeccho. Senottei ei mul Bijut di egor hoda hobar sujog penei no puriye huji. Te ami ikkunu amar subhaggo, amar dhormo dol sikke dibatte ami MA pass, ei Buddhist Studies, amar sroddheyo bhantere peye. Bhante ikku gurogunore te class-ot subject wise ekdom mane dol gurinei, ekdom dol gurinei te dhormo sikke di paribo. Se ekkan amar good news. Te se loge amar pojigunore dhormo sikke dibatte ikku ami mondir peye. Amar pojigunore dhormo sikke dibatte ikku ami hiyong ekkan peye. Se hiyongan ikkunu prai 90 bak sara oye. 10 bak moto ham age, sei 10 bak Biju poredi ami sini jadi guri sara guribong. Uddeccho olode amar Boijegi Purnimat hiyongore amar inauguration gorana. Te Boijegi Purnimat olode bek bhantegun ja hiyongot te than. Te hoito ei no pariba. Senotte hoito Boijegi Purnimar poredi je hono ekko dinot mondirbo ami inauguration guribong. Sei inauguration-ot birat ekkan ani amar dhormo function obo. Nanan jagattun ami gorba dagibong. Bhante ebak, aro dayok dayika ebak. Sanye gurinei guri amar uddog soler, sanye guri amar mane ham soler. Te ei iskulunore promote guribatte nanan jagat mui ikku jogajog gorongor. Ham soler. Sini ham ekkan golle automatically result pai. Senottei satroguniyo mon dinei porasuno goro, mastoruniyo mon dinei tomar duty tumi goro. Te jara jara nahi adamme paralli ago, tumi monedi, hojpanadi tumi amare support do. Tenga poije support do noi, tenga poije support noi, tenga poije support diye amare barottun hoj peye manuj agon, tara amare tenga poije dibak support. Tomar support olode bana monor support, physically, mentally judi ami tomattun support pele, ektal sen support. Senottei amar ei Mahabodhi Residential School. Te ei iskulot ebojor birat huji hoda, je iskulot ami satro return diboye. Ekdigedi huji, ekdigedi dukko. Ami ebojor 400, 500 satro satri ami pelongun. Hintu ami ragei no pari. Hitte ragei no pari di, amar school, amar hostel mane aro school building ekkena ejo hom age. Te sini poidene lare lare ami hamot duribong, ham guribong, ejette bojorot, ejette dinot. Ektal amar Changma fauji satro satri lega sigiber sujog dibatte ami sebong. Jiddur pari aro mane ei ekka sotta damboi lega sigibar potto ebong. Amar huji ona usit je jagat ektal ektal tenga horoj guri guri bojong sikkani pannoi ama fujigune. Se jagat hoyek hajar tenga dinedi, monthly fee dinedi gom sikke padon ama fujigune. Iyen huji ona usit oi, usit oi ni noi hode? Usit age oi? Ami, ama uddesho olode ei iskulun equivalent to any other standard school within Lunglei district of Mizoram, among the Chakmas, Chakmar moddhe jedokkani Lunglei district-ot school age, omedi mane Chakma school-or moddhe ama school-un dol sikke ami dibattong sanye uddeccho. Ei sanye dol ekkan sujog ama Changma faujigunore ami dibette ser. Ikkunu bej guri bejaragun jara neye, di kina bebsa guri han, mane di kina duk kamo goron, se faujigun ama idu etton. Sobcheye mane bhagyoban tumi. Tumi mone no goccho, toma bap ma une tomare Shillong Guwahati di no paron. Tumi mone no goccho, toma bap ma une tomare Lunglei Aizawl porei no paron. Tumi mone duk no goccho, toma fauji une tomare Delhi, Kolkata, Mumbai, Chennai porei no paron. Tumi ektal huji obode Mahabodhi Residential School-ot hom dame lega pora sigibatte. Gom lega. Motamuti. Ei sanye mane gutte tomar borine lega sigo, satro satri lok. Karon toma bap ma bune ek maje mane 12,000 tenga, 15,000 tenga horoj gollak. Hudu porelak Shillong Guwahati ba Lunglei Aizawl. Sidu ei sikkeyani no pebagoi. Dhormor sikke, somajor sikke, jador chetona sikke, jador baledi sikke, Changma baj. Iyeni goda gorei tulibette ei Mahabodhi Residential School. Ei mul bijut siddigol hojpana message bekkuno sidu sorei dinedi. Iyot aro goda baredi bekkuno sidu mul bijut digol hojpana dinedi mor iyodoi mul bijut mor hoda iyot thum gurilung. Ju ju bekkunore. No puriye huji aro hojpana. Sudip sir sidu hanekkon song hanjaba sul ubo ubo hoi song. Te hoda hoi ekkan hoi sunelo. Ei Bijubo hoito noyo oluk, bej gurinei ta dabe ta aoje ei Biju amar iskulot palana olo. Senotte tareyo ektal huji diber age amar. Ikkunu jebong Soda Mojim, ei poredi age ekko naj, naji dege bakki, K Jomjom aro tar somajje. Gitto olode O Amar, O Ecche Amar Biju Din. Sei gitto loi tara naji dege bakki. dilung. Bisu eye mone gorong ektal agon parapang. Rajesh sir-ottun Bisu ebar bile mone hor. Aro ama mastorunottun bile Bisu ebar mone hor. Hoyekko tenga present dinei di, tara sei Bisu nachanot present gorila, je hono ekjon enei ei tumi sei present-an loi pariba ki? Je hono ekjon enei tumi sei Bisu present loi pariba ki? Ikkunu Bisu helong, ei poredi aro ikko thebo. Nach. Sei nachcho degebakki Happy aro tar somajje. Gitto nangan ole Gelung Mui Sei Hame. Hojoli gorong, tara bego mujunge enei sei nachcho degebakki. Amar nagor nagar sittigun etton, amar sei gittor nachcho degebar litte. Bekkun nije gosak, gosak, ado sabar, hali no hobo. dol guri najila. Honna honna bengelak bile, se loge Rajesh sir-eyo bengeye. Aro se poredi ama mastorune bile bengeyon. Ei sinare mui hojoli gorong, sir dagi bengenei tare hoyek tenga boxi don, tara group-ore sigun nidogi. Ei sina ei sina sir-e tore bengeye, senotte tore hoyek tenga boxi de. Toma group-ore hoyek tenga boxi de, sigun ninei tumi bak guri bak de, buccho? Aro bile Rajesh sir ar madam-eyo bengeye, senotte teyo hissu pressure dinedi hojpanarot bodol gollo. Ei poredi tebo amar Chakma jador hoyekkan, ekkan jinis, jen nahi ami puri pelelloi. Ikkunu holo jugot bek holloi ami amar posabaunore gom nejei, hintu agedi jekke hol no elo, sekkene magune nahi gikkege gom nejedak. Thik sen aro amar jagoron guri dibar littei mui hojoli gurim, amar ei Ziro Sagalar ekko senior mile Juddho Pudin da. Te ama sidu tara amolot tara pojigunore tara hengeri gom dideyon, sen ama sidu gei sunebogi. Sibere nahi ami oli hoi. Pije kari do. Ali ali buroyo sitti gumon jana tu. Ali be buro nagor dulona no dudi. Ah, gum jangor, gum jangor, gum jangor, gum ejer. Pette badar soniyo salaon, horodi badar de. Dulona dudi here rate lokkiyo sonar se. Pate oran gumon jadoi tor dulona dudi. Dui dunnoyo sarao pani dadi bone. Dukke ma bap dogorone tong dutton dadi bone. Uledi olayo bonaon longiyo bojjon sorao. Oi ala dongo bangi jebo golao. Na duk duk re, na duk duk, atte olar buk. Donayu donor bigun do muri, pani holao duli duli ao. Burore dongo gumon jana dui. Noani tui halayo raon bangi jebo golao. Bajun ure sarayo ellon jojo jeror madi. Purona dor gumon jatui dongotte mui oli. Purona ghor te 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 gumon jana dui. Ule ul no lagaro baje no baje. Porane bobo dekkoni tumi lajeyo no made. Puro porang gumon jadui tor dulono dudi. Oi adi janar madi deralo. Poran hajar doye go. O tui pujile pore, hoda tolo porananto, o dugu dugu lore. Poran gumon jadui tor dulono dudi. Gojje bajar dulonan poraon teyu dolor duri. Se dulonot gumon jadui lokki guri pori. Encore, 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 encore. Encore, encore. Senotte agodinot ama gurogun dulonot udile gum jan. Ikkunu mobile baji de pore. Ikku gurogunore. Hoda thik age. Hoda thik age. Sekkene hon no elo, mobile no elo. Te gum dijon hengeri, thik ikkunu ami sunilong, hengeri nei sekkene magune, tarar posabanore gum nejan. Hub hansun lage, suni thakke. Senotte hansuk penei amar sir Rajesh, aro amar mattor Chitmoy sir, hoyek tenga dinei toi sei hansuk harekkon peyonde senor hojpangarot bodol gorile. Mui hojoli gurim, te sen gojine gojine. Ekka pani ai. Ha? Pani sai gore pani ai. Manik sir. Aro sei loge loge hansuk penei Rajesh sir madam-e, sei loge ek tenga dinei hojpangarot bodol gore. Light, light, light. Thik ei mul Biju dinot, siji mul Biju dinot, amar je motive onusare, amar je motto onusare, Changma jador hoyekkan aji jeye puri benne ridi sudum age amar, dollo ridi sudum, senere jagei tulonno. Thik ikkunu amar ma bonunore mui ekkan saga dim. Ikkunu nuo nuo uttana pirigunor ma bonunore mui ekkan saga dim. Tara ei oligun, Hola thebak, boronga thebak, nanan dhoronor huronga, momin thebak, jigune nahi ei oligun janon. Sigunottun gome dale iben aji no jai para somborito dak. Ei poredi thebo ekkan naj aro. Naji degebakki Goton aro tar somajje. Gitto olode Ecche Amar Biju Din. Ecche Amar Biju Din gan loi tara ecche naji degebakki. Ada, ada thali, ranga pat, aji no jan tara. Ecche ama Bizu din, ecche ama Bizu. Ade sir-or bile sangadik ucche gorer. Ikkunu 70 bojor pore leyo bile, 70 bojor pore leyo, bidire bidire bile 18 bojor. Mure mure najer. Thik sei najar thamak denei, te hiju hojpana rot bodol gollo. Aro sir ragittuno junior ba tara mok loleyo. Mone hotte bile aro biju ebong oidi. 18 bojor chon odo loge loge. Thik tarayo hoyekko tenga dinei tarayo biju elak, sei thomogor loge loge gotonare hojoli guri te tarar sei bijur president gojilo dagi. Je hono ekjon ejon. Ikkunu thebo amar puroni aro aji jeye ikkunu prai hom dege. Ikkunu ama dinot, ama amolot, holo jugot hono jone jeni git gele, hundittun tar music-ko Changma hodai gotton, se gotton hundittun ejar hobor no pei. Hintu ago dinot jekke hol no elo, sekkene dinot belle madan sajonye, bap bap eba udi udai. Tara hi goron gabucche gaburi, ijoro madat jum pocche, bojinei boji, se dhoronor utsob goron. Tara je music bajan, sei music ikkunu ama idu no dege ar. Seni sebatte harar baro jage, harar age. Mor gorabor betri bo no age ar ki. Kena bodnam no guriba de na. Mui bego akkol hojoli gurim, ba bagin bole iyot. Hengora mulo no dekki. Mulo no hengora dekki. Modle mane sale itte sebon. Hengora hi. Mane oro model loi nahi. Age na nei? Sale ser poredi sebong. Sale ikkunu singi ollo na dekke singi. Mojo sin noi se buccho. Singi. Agedi gabucche uni banne. Ijoro madat bojine boji. Ikkunu se singi hengeri ban. Sunibong ami, ei adamor Ziro Sagalar buro, aro sei loge harbari Prabhat Chandra, te amare singi engeri bai, singi ra hirukken bei sunebo ki. Mui tare iyot hojoli gurinei. Agedi hoito boyoso lokke dek digol guri pare, hintu ikkunu ar buro oye, sebak dek digol guri no paribo. Sen ekkena ami hema guribong giya. Jom jomore hojoli gurim, ta iyot edo, singebo duri thoi didogi. Hitte sekkene amolot ijoro madat tara ikko baj banon, singebo bojebatte. Ei. Jirit, jirit. Mike-ko dena sir, mike-ko dena sir. Bujei do, bujei do, bujei do. Ibe olode baj, bajjo bidire ekko sigon majo pora pore. Te sibedi, mane singe bande, ijoro madat ekko edokke hudot, hi hoi, baj banon, habor subor bidire. Siyot tulinei, ibe bande, gabucche gaburiye, ibe honne singiya. Te ei singebo hi, ei singebo hoi diye, ibe hoi diye, bade somoi, "O lok, idu thakki, idu thakki." Hintu Agedi no beyoi dege na huloi, bole na huloi. Boyosi manyor, mane, bade ucchu oi di ai. Dek, sob jone bei no paron, dek dibe manye bei paron. Mui agedi bedung, hintu ekku buro oyong, sittur dek tani no parong. Do sopto mile de pore. Hoile o guri de, ekka dek mile nei, bachoi gai gai hobo. Idu thakki, idu thakki. Bujo? Ei siyen olode sobdobo ekka guri phunne tomare mui degang ba sunong. O babu! Belle ebak tomar idu sida noi chu. Bole lajon belle ebak. Ei tomar idu belle ebak. Teyo se jaga dibure noi ba. Mane otte dagi bar tomar. Biju mai. Mul Biju mai dagi lado. Ei. Oi, de mane. Raja sarar bile tar singerabo monot pocche. Se loge aro amar mastoro torobottun-o tare hoyek tenga ami boxi dinei di, hojpanarot bodol guribar sei. Tare hojoli goron ami, sigun gojilo dagi. Bibottan belle the obode babu tomar. Belle. Ikkunu mui hojoli guri, ago dinot ida do gelogoi morotto palabo. Morotto palabo ibe gelogoi singeboloi. Milebo ita agede bile hengorongoi. Ikkunu milebo hengeri dage, hengorongoi, ami sunibong, mui hojoli gurim, sene oloda, te hengorong de sune dogi. Tara hengeri dagon. Umille morottoi dage, ikku milebo dagette ai. Umille morottoi te dage, ikkunu mileboi hengorongoi hengeri jobab de. Jinis jinis olode ecche amar mul Biju. Jinis jinis. Or bari, iyo hot, hudu agoj. Ui, 18 bojor onno bojor nai. I thought that you were making video. Sir, ako hono hissu hobo nai, seno belai. Seno belai ekka hoi do. Sir Vishal, em pakat, em hallong ekko. Sigon mukti tungoti, bongi gurinei urgoti. Dilung bajjora gongare, mole muribong somare. Hala huju bilot oi, belabui madi idot oi. Uji heya sa uju, bongi buri mi tha uju. Bangi heye re jaga, hodok bereye e jaga. Pata habi tin dara, bode don nababe bin para. Darbo habi arattun, dai no aile parattun. Helak bandore rogojko, more peleinei no lojbo. Sagor age. Biji heye ottala saja hala pottebe. Biji heye sabiji sakka hoyonge lo bili. Ijebe bile aro ektal age, balokkani age. Ektal do seni sunile mane amar baluttur somoy jebo. Hengorongor robo suni, se dialogue-kun suni, Ama chairman-ottun bile 18 bojor lungegoi ama chairman-e. Ama chairman 18 bojor lungegoi. Rajesh sir-or bile 17 bojor jingani idu dutte. Ama principal sir-or bile direct 16 bojor jingani idu dutte de. Hengodi bijei bile mone horette de, ha? 16 bojor oktot jun borot berei de seni ido dude. He hotte. Seni loi sei aro hengorong robo suni tara hoyek tenga boksik dinei ei hengorongor hojpana roj bodol gollak. Mui tare to ade ade gojei dim. Bekkune ekkena eki dek dido. Ei poredi ebo aro ekkan. Ibe olode gabucche une bedak. Sekkene amologot. Gabucche une sadonye bel juro bole bedak ibe duduk hoi jibere. Sei duduk bej sunebo gi Basanta Kumar, mui tare hojoli gorim. Te iyot ene se dudukko bej sune dogi. Iya, baccho dudukko thik no oi hine, modo gore no oi hine. Te ude ekka sur di jane parapang, te ekka paribo. Ma undo hulo te ekka ele bedai no obode parapang. Mui no parong te. Mui je se pore gan do tumi aji. Gan ko age. Se pore gan do ko. Dudugor rohe janye suni peyoni honobar? Ei je suni bonge ai sale de. Ibe olode agai madai gire loinei, motte ekkena sogla tuli pelenei, tara ibe dudukkon. Jekke nahi amar puronittun dhurinei mone hure dilegoi, ecche hi hoi, duduk ban. Udu ek murot, udu ek murot, edokke gurinei mane mone hure dilegoi, mone hurani oi. Jaju motte ekko tulondoi. Dudukko bele hobor pande, u pholona jai mone hure utton di, duduk badon. Ei se sobdobo olode ibe. Dudukkon ibe, duduk. Te ekku tomare se dudugo tallo, tomare mui janong no janong, te onek bojor song hono sorja nei, iye nei, ekkena bej sunei dung ai sobdobo, ete bile no jane, te mui ekkena se dhorone janim nahi, bej sunei dung, suni jao. Tettere na duk, tettere duk. Badoi boda sidire duk. Tettere na duk, tettere duk. Badoi boda sidire duk. E bana diyen hoda. E duduk. Tahole ubon hoda do sagor, hintu hoda thai bile batta thai. Tettere na duk, tettere duk gorette do, siyen do baji iye boi gore. Bui siyen aro mije gede aro badoi boda sidire duk. E bana diyen hoda loi, mui mane baji iye duduk banagan thumori dong ai. Subo sir, Subo sir-e sei dudugor abottor penei, te 100 tenga dinei di, hojpana rot bodol gullo. Chitrorekha, amar Gondorajar mok, ek tara mar bile dab oye, dab oye, bosoni nei. Ek tara mar bile dab oye, Gondottun, te hoyek tenga dinei se dudugora boloi, jol penei, hoyek tenga loi hojpana rot bodol gollo. Bhag guri dibe. Dojonore bhag guri dibe. Dojonore bhag guri dibe. Boyos bile ikkunu 40, 30 solileyo. Tar bile hodonne ai sotta 16 bojor. Belle sadanne duduk bebe bebe bo. Tar bile hodonne ecche. Ei sukkottun bile oi sukkot dibekke ecche. Signal, ami agi iyot gurinei sei uddeccho tara ecche ei dudugo obo hojpana rot bodol guri rakki. Ikkunu mui seni guri Basanta Kumar agedi har bari elo, tar bile ikko nahi gitto loye age, sei gitto te gei suni do. Te mo ganno olode rongin noi, mui olode somajibor, mane ei amar somajibor gan. Amar somajibor gan te mui nije joriyong, mui nije suk bodibotte chesta gorongor, je bul ole more ekka maf goccho. Jehetu Mohabodhi nange mui ekko je gan joriyong, te se ganno mui je somaj ekko ohong gedibatte chesta gorongor. Je bul ole ekka maf goccho. Ei juroni, buk juroni, o bebonlo, o ma bonlo. Tomare lega sigor e Mohabodhi iskulot. Somoy ele jaba tumi jagorotte kagorot, o nadilok. Somoy ele gorot jeba jagorotte kagorot. Ore bollo. Ade ar milei aro buk bajei. Hoda batta mili juli ege mone pai. Hoda hoda sige tumi rado somaj ulila, o be bollo. Ek somare lega sigon Mohabodhi tulot. Mata pita sebona goccho aro gurujon. Sigon sigon bhei bon babi bela pon. Mata pita sebona goccho aro gurujon. Sigon sigon bhei bon babi bela pon. Ek somare gore tulo jalo mar jador somajot, o nadillo, o Ade ar mile aro buk baje, hoda battani jore, ade ba tumi ei sotte. Je jabe bollo, edo, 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 ama jador somaj gori. Mohabodhi school-or jador oye dibash, somajor dibash. Bhagobanottun bhabona goro, toma loge loge to, o debo. Hana nana duk peleyo, mora diba monanot, o debo. Somare lega sigo, Mohabodhi school-ot. Ei Mohabodhi mo school-ot sero pala sore jar, sero pala alo jar, sero pala alo jar. Lega pora sige tumi jado somaj torebar, o nadilo. Somare lega sigon Mohabodhi school-ot. Hana nana duk peleyo, nora diba monanot, o debo, o nadilo. Somare lega sigo Mohabodhi school-ot. Jado somaj gori udok tomar jibonot. O bebonlo, o ma bonlo, o nadilo. Ek somare lega sigo Mohabodhi mo school-ot. Ei Mohabodhi mo school-ot sero pala alo jar, sero pala alo jar. Lega pora sige tumi jado somaj toriba. O bebonlo, o bebonlo. Ei Mohabodhi school-ot jador oye dibash, Bhagobanottun bor magongoi, toma loge loge thok, o nadilo. Ek somare lega sigo Mohabodhi mondirot. Ade an mile aro buk baje, hoda batta mili juli, ege mone lega sibe, jador somaj tori to. Buk jorani, buk jorani, o bebonlo, o nadilo. Ek somare lega sigo Mohabodhi school-ot. Hana nana duk peleyo, nora diba monanot. Jado somaj gori udok tomar jibonot. Jado somaj gori tulok amar tomar jibonot. Changma jador somaj gori tulo tomar jibonot. Khub khushi oi. Tar gitto sur bodol no oleyo, buro oye sur diber nei ar tar settoman. Surbo judiyo ba dol noi. Surbo judiyo ba dol noi. Hintu hodagani bekkani dol. Senottei iyot ecche jadar baba, jadar baledi, jadar sedona puriye jigun jigun agon, tara monot purinei hoyek tenga dinei di hojpanarot bodol gollak. Mui hojoli gurim Bosonto Kumar jidure, te sigun goji lodogi. Ikko ai tali bej dido sale. Aro din age amar, sei dhoronor sunibar, aro sebar, sei poredi naj gan aro ekkan dinei thum oi jebogoi. Alsi no gorette noni? Alsi no gorette noi? Asole aro hoi ekkan sei no oi. Mui ikko hojoli gurim, mui iben, heye te nang sunnonge. Aro bile ekkan aro heye te nang sunnonge, Obik bile sibe nang Obik. Amar bile ebile sudu tumi eson noi. Aliyo wada gurine gan, sibe ta jande. Ekko tala gach oi. Amar bile ebile murichunne sudu tulle, sibe pase pase tulonde. Ibe olode milette, mui hojoli gurim, suna olode, tara se Obigoro, hinukke nang goronor, jei sune gori. Tui no najibe obo? Eh? Ai bege mile do guri. Kene guri? Eh? Sonia, biscuit aye, lilo amare biscuit aye. Nengari dore nengari. To? Puspa noi? Mone ekka buji de. Ei mone ekka buji de. Undi guri de. Ibe hi batte? Eh? Do. Do. Se obitto tono sidikken hoda hona hi? Hoda nei bana obi. Tumolo nahi de? Ikke do pura ta sibe hi obo? Rajesh sir bile joma bile jumo dudi bile mone hor. Tar bile ta hoye de, madam-e sudo tulle somoy ibe pedogoi. Thik sene huji onei te hoi ek tenga dibe. Ei office-or obot dilo, otonaro bodol gollo. Hojoli gurim, somar loda. Te ei tara boji lodo. Nukkeri gelo goi office. Aro ikko age, jibe ami bekkune hobor pei. Aro onno jadot jibe use goron, bebohar goron. Jibe nahi ami baji hoi, ei baji thik ibeyo dibuchanot bahattun udi udai. Dibi dibi aba elibo pugu diye na boji gabucche une. Aro belle ijoro modat jun porot bojibak, sei jun porot ei bajibo ban. Mui hojoli guri Prabhat Chandra janok ar no janok te tara amolot baji hengeri ban gei sune dogi, gei sune dogi. Accha, iya. Olore suni dego. Ole baji do ole bekkune suni, mane sini paro. Ibe hoide baji, hana agon sobo, iyot lagede ekkan mum ghor. Te ibe loi tal milenei, hi hoi, gabucche gaburiye, mane hengorome ar bajiye tale milenei git banabani goron sekkene. Oi. Mane belle gumot pole milegun thanne ujulengot, Changma ghor, morottun thanne sanat. Bujje buri dai than mur ghorot. Pijedi ole ulun sal sen pijor hon. Singobaiyot mane bap-magun than. Sekke ujulengot mileune hengorong ban, hengorongedi milebo hi hor tara bujon. Te sanat ole mane bajibo loi, bajibo gabucche dagi bajan. Te bajibo roboyo mileune bujon. Te bajibo di mane gabucche mileunore hi hor. Sedokken mane formula age. Te ujulengan olode, iyen olode amar goran, mane indi lebonge ba 12 at lambagan, enukke lebonge ba 8 at. 8 atottun indi ekkan mane dhojjo baranna homme ai ekku dinot. Baranna ole sini je ujuling ole indi iyen olode ujuling hon, te iyottun aro indi ekkan pele don, ekkan nijo guri, siyen ole sana hon. Ei sanat gumjan gabucche une, tar pore ujulingot gumjanne mile une. Te iyot murguran ole bag oi, indi iyen ole baran honne, sindi iyen ulun salen saide siyen honde pijo. Te indi iyen olode singoba hon. Ei singobat mane buro buriun than. Ei sekke ei baji ar hengoronge gabucche gaburiye git banabani goron. Mane mui tore dol degongor, mui agong toa jai. Oi. Hi hoi, sedokke guri jon baji robo loi jon morottoi hobo. Hoboi horor bile juburot, lakh hobi olom gaburot. Baji bodi hobo de. Ei, gabucche. Ten, oi. Lak pabi olong gaburot. Doyo madat bile hi ottong, hi ottong, lokko hi ottong. Sagon hini bile jol baja, bile gumat bile dol bada. Pure paribo ki no paribo mona ja. Paja hela bile poba jai. Mui agonge puranno toa jai. Morotto otte. Ei sedokke gurinei mane iyeni git banabani, git baji loi ar hengoronge mane prai buro buri gum jan jong tara mane gabucche gaburi. Ei sedokke guri bande ai de. Oi, ujulingottun mileboyo hobo. Te ittun bajibo di, ene morotto yo gora, bujo bujo on sekkene. Baji talloi hi hor, hengoro talloi hi hor, bujo buji on tara sekkene. Amar to ekkun hono asisi oi sekkene, hono bujo bujiyo nei, jana janiyo nei. Te ecche ami ekka ekku hobar te bajate dekkei, robo sundor hoye, ei sini ekka ekka monot udine pele porjo tumi practice gorongotte je no jano. Te ja jano, ja lari jannyo angulun ekku bera no hobagan, sen ekka tomare bei sunong ai. Te suni sao. Tomon baji boyo bek jut noi. Ha, abada habi deng. Dame goi baneye. Sodor ar mor. Sodok sare aro ama chairman-ni, tar mone hotte bile Ujoleng bola ghor tulla. Baji baji sirinei, sinuk gurinei lali mattak. Ei bajiro dol penei, sei history gom penei, tara hoi ek tenga dinei di tara hoi panarot bodol golla. Somoy ano bej jalloi, amar aro hoi ekko naj aro tenga bana agon. Thik ikkunu pet purelloi hoito seni gome dalei di no paribekki, hoito gome naji no paribek. Senottei akkoi hi guribo? Ikkunu iyot break lobo, break loilai bekkun jagorotte jebong, bhat tat hebong goi. Se poredi 12:30 tai tubebong, 12:30 tai tube tubai. Ekta hoite ami seni aro suru guribong. Te se poredi hara amar je ledden bagi roye, se hara ani helebong. Bekkunore sanga didong aro, ecche benne no jidukko oye, belle sittun bej odon. Iben toma jidi sanga dilo. Aro ekkan iye benne ami je refreshment jugol gocche, sen bennenot ami di no pari, bennenot amar noi sen, ekkena hiju iye elo. Ami sen, ami ama iyettun amar Changma jador purono hajjek ijebe pajon ton baneyei, aro se loge payoj gatte seni bekkune bage juge hebong belle. O bodde nanu, jedak nai. Pittimit jidukkun Changma bab bei ma bon ago, je jidu ago, suge mongole thakko, mul bijut nuo rongoi nuo monnoi guri utto. Ei siddigol bijur baledi batta bekkuno sidu bilei dinedi, ecchette iyot live broadcast mul bijut thum gurilo, belle miloni obong 12tai.